Ken nangi Alla mpaxara ke salli moxo be kona, arakanu naxati sallina, salamu alaikum ara. Yani arakanu naxati sugari, salamu alaikum bane. Tuwanu se ha kamma, tuwanu gonda ɲa ho haramunte ŋa, tuwanu gonda ɲa makruhu ŋa, anta gemme. Wala anta gemme, xa walakin hatta haragana tuwanu gon ga kore katay, salli moxo ke a waro al faren sunna ŋa me soxini. Ken kuna fare alayhi salatu wassalam a ti, "صلوا كما رأيتموني أصلي." Axa n salli xo a ga di ŋa di sallini moxo be. Ken kuna fare madem ke dabarni arakanu naxati, salamu alaikum bane, fare na sallina hillo hillo. Walla ɲagana ya Rabbi, Alla ga na o sagani kato dinan famiye ŋa. Na toxoti faren ti na hilan suni hillo hillo, arakanu hilli sugara na salamu alaikum ara, arakanu hilli sugara na salamu alaikum ara. Mais arakanu naxati salamu alaikum bane, anta gemme. Walla ɲagana ya Rabbi, Alla ga na o sagani kato o dinan kande ŋa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Guda ɲaxaren dan ko ɲaxor basun tan, alhamdulillah. An paxara tirinde be dabari, ke ŋa ni laxanji tonne ŋa, laxanji tonne nta sume bonondini. Laxanji tonne ho be ga sume bonondini, ken ni ya na laxanji mara laxendi manda gabo na toni, ken ɲa bureni. Amma a ga na ɲi ken ga heti su, laxanji tonne nta sume bonondini. An ga na tan na ɲa an cumunte nan kira laxanji pitana, an ga soro ɲexundini dudi bane, a wa sumen xa xotondini an kamma. Kotan kutu ŋa laxanji ŋarini an ga dangini moxo be, basi nta na dangini kundu ŋa. Ho be bure ŋa ni tan na laxanji gabe mara laxini, ma laxini ŋa na huwanna ken toni, ken ɲa na sumen bonondini. Amma a ga na ɲi ken ga heti su, xommi kotan kutu ŋa Alla dangani laxanji ŋa laxini an ga tono moxo be, basi ho nta ken ŋa, walla ɲagana ya Rabbi, Alla ga no gemdi, a sawaba ŋa. Wassalamu alaikum. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Guda ɲaxaren dan ko ɲaxor basun tan, alhamdulillah. Ken ŋa na dangi an tirinde ke be an ga da rondi, ken ŋa ni na lemina bucinen bambu nan toxo sallini. Surtout an diga men ga kore kata ke be sun xaso ke noxondi, a ga na da na hila laranga. Yo, basu ho ntay, an da leminen bambu nan salli tay, ken ɲa na hila, ken ɲa farlay. Kudo, amma an sugula an sallen noxondi, walma maxa ɲa sababu a ga sere tana sallen bonondi, surtout jaman salli dingira ŋa. Ken ɲimme na ho sire ŋa, an ga na bambu, a yigo wadi a na xenxe, walma a yigo wadi a na wasi soron toɲana sallen noxondi. Ken kuna basu ho ntay, na leminen bambu, amma xa ɲi sobe gayi. Ka men ga ken noxu be kamma, a xoni ga na sobe ŋa na yesu, sobe ke ga na ra ɲi ra munda noxu be, gella ga na busi ɲa yesu, walma ga na sobe ɲa yesu, an ga yanqini bakkay. Ba ga na yan pallen xadi xa, ga na busi na a toxo an pallen di, a xo kun ɲi ra mu sallen taxa dagana, ma ga na kun bagandi ni yanqi xadi. Ken kuna walla ɲagana ya Rabbi, Alla ga na fami moxo sire ɲa, o da xa susu ka humanten dangani.